Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas ana pauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, apay ang masapul nga ibatidak dito ayan dalola, Levi. Amuyo matanaungat. Pasensya ka na, anak ko. Ngam, saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog kakada kami. Iso nga ibati ka pailaang dito'y Sana bali, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Ikarik day ta, anak. Pangaasim ko ma, di nakibati, di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Ngam, amok, di nakabaybayan ni Lolam. Naungat laang. Ngampatya ka di nakabaybayan. Gaputanda ka iti puter na. Anya, matanti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina, anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapo ka dagitang ibagbagam. Sige, panawan ka dito. Inak kasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mika ni Uncle mo, Anardo. Laglagi pa nga ipatpatag ka. Sina, anak ko. Kastoy kadilatan anak ka. Ibatim latan dito'y balay akas laawan anyaman na ti anak mo. Amok asan yo abaybayan ni Sheena, nanang. Iso nga ibatik pailaang kada kayo. Amumat nga awan permanente apagsapula. Saan ko ang mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag, nanang. Siyakmat lang timang paadal kan ko, ana. Tinapatag kat makipagnaid pailaang dito'y balayo. Sige, ibati kong ti anak ko kada kayo, nanang, Di yo ko mabaybayan. Makamu ka. Ngam siguradwam laang asuportara mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko na? Ikarik day tananang. Kan inakmat kasarita ni Sator. Tapno dua kami amang suporta ka ni Sheena nga anak mi. Apay kastit ka napasamak. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsina dagiti dadakkel ko. Oh, insan. Apay nagsangsangit ka? Abda ka di parikot mo? Si kamat gayam, insan Jikoy. Pasensya ka no agsangsangitak. Maladingitan ak ngamin. Gapo iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti dadakkel ko. Adidak man la pinanunot. Kastay ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adak lang dito, iparakin ka. Inarakop nak, insan. Di mo kumaikan iti sa bali akay papananti pa nangarakop ko ken ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. Iswa na arakop ka. Agyaman nak, insan. Ngam sana na masapol nga rakupan nak. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag tangamin dito nagtugawan ta. Nakarubwat akon, Mari Diana. Intahan, amangan numala daw ta iti birthday party apapananta. Ay, saan ta amala daw? Gaputan na sa apapaymat. Ay, wan gayam. Asino ngay ti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, katawan gaputad dudwa kami mula ang agnanaad ditaw. Kabailan na tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagam. Ala, intaki day ni. Anya nga tano, ikuyog talaangan. Sana balay, apo ti may sa ako mari tatyag birthday. Ay nasaanon. Iso, pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talatan dito'y balay ngagmay maysa. Dakulan ni Sheena, kabailan nan nga aywanan ti baghina. Anya? Awatam da ito'y kaanakan. Ipalutom ka ni Lola, masidaon nyo, wan.
Agyaman nak, auntie. Ipalutok to kan ni Lola inton sumangmat. Anya? Awan pa'y laang ni nanang? Idinto ta sumipngatan? Apay, sa dino ka di manan tinapanan na. Imbaga na kadikan ka? Saan, auntie? Ngam rimwarda kan ni Lola Diana, kumari na kano. Ay, unay mo ni nanang. Inaramid na latagayam ti madi nga aramid na, nga oray addakan dito'y balayda. Auntie? Ala, umay ka. Sumrek ta di ta balay. Taagloto ta, para iti pangrabyam. Agyaman nak, auntie. Ay, talaga ngamin ang mabisina kon. Innapoy lang tinaluto. Isu lang tinloto ni Lola, sakbay apim manaw. Ay, unay mo ni nanang. Itay pa'y lagayam agsapa apim manaw dito'y balay. Kaasi ka mo't kaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y, sakbay nga agawid ah. Agyaman nak, auntie. Kita Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilida nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sheena no ingkuyog mau. Ay na, agyan latanday jay ije balay. Iso pa'y ngay aywanak. Umay kakitin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumari ta. Sige no dahi tati kayat daw. Inta nga rodaan. Amo ka makasalsala ka una yan. Husto ka, kumaray. Talaga akayat kun ti agsala. Gaputa daytoy ti imayak ditoy. Naglaing kan nga umay mga pakanyak sa tur? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sheena? Di nakpabasulan. Gaputa si katiim mo na anangaramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itagan kwa na. Mabat-bating agmaymay sa ije balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko kadilaang dayta? Apay nga rod asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga akas tanto ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akaya ti kadendenam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad kada kayo. Huston! Di naksurunan. Tama nga numakabil ka. Padasem ata, idarom ka! Alamisan dito iro, Arlene. Kanya ka di pa'y lang ter aramidam dito. Nardo, Apay ngagsangit ka. Anda pa rekot. masyanak lang amin ka ni Sheena ang anak ko. Kanayon nga agmaymay sa ija balay. Amang ankit din no dadakas ang mapasamak kan ko ano kanayon na kasadyay. Kahit, anya te kahit mong ibaga. Nardo, no mabalin. Di mo nituloy ti kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaid ka dati dito'y balay. Nawatam. Ngam, saan mat asabali at tao ni Sheena? Gaputa anak ko mat. Di mat, imbagam iti nga amin anapatag kanya. Kat ipatag mo mat. No ipilit mo ti kayat mo. Agsinatalangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipas ngay mo. Diyak kayat tinatangkan ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna, Nasaya ta simmangpet kayo nanang, agawid akmatan. kat nagkuna ngamin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak nga awit mo. Ay na, nanang, day talati amuyo. Arak latati sa pulen nyo. Kat anya nga ruti ka adam dito'y balay. Inlutwak ni Sheena iti makan. Naiturog na matan. Iso ama-ama kakamang panaw kenkwa ng agmaymay sa. Anya, ay na Edna, kabailan ni Sheena tagmaymay sa dito'y. Kanayon to, pa'y amabat-bati dito'y. Ngamasang putak matlata na sayat. Laglagi pa nyo nga intalag kada kayo ni Manang Lainey. Iso adiyorum ba nga baybayan? Amom, Edna, saan ko a responsibilidad day tang ubeng? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta kanya. Anya? Inayaban na kumaa. Nagmay sa kagaman naturog dito'y balayo idirabi, insan. Mabainak mat insan Jekoy. Saan mo mat nga obligasyon timang bantay kanyak?
Awan parikot kanya kinsan. Inton maminsan, umay naktuaya ba na? Amangan ngamin no adda loko-loko a tao. Ket pagang angawan na ka. Di na kumamat abot-but ngan, insan. Sapay ka na yun nga ibatinak ni Lola dito balay. Saan ka butbut ngan insan? Ibagbagak lang tipod no. Nasayatan na danon kayo pa dito balayo, nanang. At na patag na ibagak. Apay, anya ti ibagam. Ala, agawaam nga ibaga, gaputa ang mga numaladawak iti pagna. At iti kwarta. Para kada kayo kan ni Sheena, ang anak ko. Ay na, daytaman ti kayat ko. Rumbang laang amang ted ka iti igatang mi iti kanan bikin ni Sheena. Unanang, awan parikot iti dayta. Ngam aywanan yu kumamat ti apo ko yo. Di yu kumamat pampanawan dito'y balay yung agmaymaysa. Nang runa iti rabi. Day talagayam. Di ka agdanag. Manipod ita. Saan kun apanawan ti apo ko ngagmaymay sa dito'y balay. Agyamanak nga ron no kasta, nanang. Sige nga ron. Agpakada kon. Nala, katagyaman akmanan iti inted mo a kwarta. Inton sumarunaw ti panakisaritam iti anak mo. Gaputan na pan iti pagadalan. Well, nanang. Sige, patuloy akon. Sige. Anya katasanan. Rumwarak kidain. At dan pakisugal ko. Kan pagpasikat ko kadagiti gagayim ko. Igatangak tulatan ni Sheena iti may sa biskwit ken Diyos. Sigurado amaragsakan ng dayjay. Tatang, nasayatan nakita kayo dito'y dalan. Kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ay na, Sheena, anak ko. Ngam, ni. Apay amagmagna ka. Nang tedakpat kaninanang iti allowance yu iti kalman. Tsaka mo kasta tatang. Magmagnak gaputawan inted ni Lola apagpletek. Ano niya? Saan na mabalinti kasta? Delikado ti magmagna, anak. Nang runa itikaskan ka. Apay, naibus nga tan adagos ti kwarta nga inted ko kan ni Lolam? Tsaka mo tatang. Basta ingatangan nak ni Lola iti kalman iti may sa biskwit kan juice. Iso ti binalon ko itay. Ano niya? Ala, aglugan kan nga agawid. Ikkan ka iti pagpletem. Kasaritak to ni Lolam, maipapan iti detoy. Saanan tatang? Amangan noong tanak ni Lola no aramidan nyo ti kasta. Alang harod, lumugan ka nga rodan. At daytan ti jeep. Itad kun ti pletem iti driver. Agyaman na, tatang. Anya ti ko nang bayaw? Nakitam amagmag na ni Sheena ang nagapu iti pagadalan da. Wan, kat masurunak iti inayo. Apay ang masuron ka. Naawan mat inted mong allowance ti anak mo. Kat nunang tedak iti 2,000. Ngam, apay ang nagnag na ti anak ko. Ni, amangan nga ron no napanmanin insugal ni nanang ti kwarta. Kastamot ti atap ko. Isu akasaritam ni nanang. Gaputa talaga ang makaungungatak. Ay una yan ni nanang, no bilang ta insugal naman ng ti kwarta ni Sheena. Ala, bayam, kasaritak to ni nanang. Sana mabalin ti kasjay nga aramid na. Anay ko, Lola. Apay ka di manan akudutandak. Nasakit. Apay, nagpulong ka kadi iti amam. Apay nga inong tanak ni antim nga edna. Gaputa nagnag na ka nagawid iti kalman. Nagdamag namin ni tatang no apay ang magmagnaak. Idin to tada ka no inted na kada kayo akwarta. Ngam ko nakajak amo. Gaputawan mo't inted yu. Kasano nga addaitad ka? Kat inggatang ko nga rodan iti Diyos kan biskwit mo. Awan at talaga ti panunot mo. Sorry, Lola. Jak mo't ngamin amo kasta. Ala,
Kasaritam ti amam, ket ibagam nga awan ginastos ko a kwartayo. Nalawag ka day, ah? Wan Lola, nalawag. Ngampang nga sa'yo, tadidak kumamot na nasaktan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay ita alawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.